I think it all came back when I was looking back at you. Oh, how I've missed those sights. You must have missed mine too. Did you breathe me in? If you would only know that you're in my air. For every second, everywhere I go. So why are we hiding in these crowded places? 'Cause when our eyes meet, we drop our poker faces. Yeah, we keep on acting like we left no traces. Hai, ripengrang, ia na·simangna Kilborma wari gopko chinga mesokatenga. Ian aditan chinga re·bajok aro re·angkuna nangenga. Kosakbatgipa wari Chiangburi ingiparang donga, Damal wari ingiparang donga. Indiba bilongen chel·ani giminsa re·angjawa, chijojol re·ani gimin haida kilometer 3-rangde haida re·na nangnaba donga. Uni gimin chinga da·alo mande re·na man·gipa biaprangona re·angenga. Ia chio skangde chijongrang, na·tokrang namen bang·a, da·oba dongaenga. Indiba skangko hisape da·o bilongen komijok, kagnik dakgiparang, na·dang dakgiparang bang·en donga. Ia wari gimikon na·tokrang bang·a, na·rong dakgiparang, na·chi dakgiparang bilongen bang·a. Re·angode aditan nikanggen, uni gimin ian dakgipa wariko na·simang South Garo Hills-ona, Chokpotona, Kakkijaona, ba Kilborma Damalgreona re·baengon na·simang re·bae neng·takangna, napakangna, roangna gualnabe, sakantikon re·bae kusi ong·pachina aro ia biapko nike ra·pachina, an·ching sakantikon mol·molatenga. Mitela. Ripengrang, ia Kilborma warioni chiring ba chibimarang ong·a, indiba ia biapko dingtangmancha Chiangburi ine agana, iako Kilborma Damalgre songni manderang bilsi chasong gimik ringe cha·e, aiue miksue, ianon janggi tangenga, aro songsarikoni jensalo Kristian ong·a, ia biapon napbolchakaniko ba Kristian ong·aniona an·tangtangko parakaniko ia biapon Kilborma Damalgre songni manderang dakronga. Uni gimin ia on·tisa kosakchi A·chik a·songo mingsinggipa a·song damsa, a·song kusi donga, ukoba an·ching nikna gita man·gen. Hai niangna. Ripengrang, chinga Kakkijaoni da·o Damalgreona sokbaha, Damalgreoni chi paksa mangmango A·simgre songona re·bajok, A·simgre songo napengon chinga ia nokdang ge·sao napenga, aro nokdang ge·sao ia nokmani nok ong·a, nokmani noko mai mairang donga chinga sandienga, unon nokmani nokode, A·chikni nokode bilongen man·e cha·ani gimin, ia nokdangora mai donga, bisongni chinga onggarioniko, bisongni chinga donchakgipa na·tokrang, be·enrang donchakgipa biapko chinga da·alo na·simangna mesokatenga. Ia na·tokrangko nike A·chikni tarie donako nikna man·gen. Unbaksanaba na·simang ia nike A·chikrangni ia nike tarie donako nikna gita man·gen ian. Aro koksi nike na·tokrangko bang·en man·a ia Kilborma chibimaniko, Kakkijaoniko, uni gimin ia na·tok rim·na gita koksirangko nike dal·e dal·e tarie dona. Mongsongbate a·rako rim·bata, da·o wachiode bilongen chi dal·ani gimin man·ja. Aro A·a ge·kari gamkari ong·on, ia bitchilrangko ge·na bisong tarie donronga ia. Iara me·rakku, iara sawil. Kosakchimang nikatna man·gen, ia ruanrang bang·enga, ia ruanrang tengrengrang namen bang·a, ia rangrangba donga. Namen ia A·chikrangde indake gadang gadang nokmani noko ba A·chikni nokdango indake tarie donako an·ching nikatna man·gen. Ripengrang, ian Kilbolma Damalgrio donggipa a·song ong·a, chinga da·alo ia a·songko re·anggen. Ian chiring ong·a. Ia chiba aditan bol wa·arangko skangode ripingachim, indiba da·ode bagan bari dakenba ia chiko jakkalengaha, indiba mongsongbate ia biapchiko da·alo donbatenga. Ian a·song ong·jok, ia a·songniko darangba bol den·na man·ja, bitirangko akna man·ja, bol bisemrangkoba kolna gita man·ja, nakpile a·song kusi raka inemina agana. Ia a·songko, mainigimin a·songko dona inemina bang·bata manderangan chanchia aro ma·ba ma·si bebija. Indiba skango manderangni aganangani gitade, ia a·songkora saoba sajok jomjoko, saoba sabilako jombilako, ia a·songona re·baen kamalrang, A·chik kamalrang re·baenba mitena, kritana, amuana. Ianon bisongni maiko bisong nangenga, miterangara maiko nangenga. Do·bokko ma, achakko ma, ma wakko ma, ma matchuko ma, maiko nanga, uni kri gita ia biapon bisongara matburungrangko den·chakemna manironga. Unigimin ia a·songkoara mite mani dongram ine agana. Unigimin ia gitko skango A·chik pagitchamrang ia gitko ring·a. Unigimin an·ching hai kosakchiko an·ching niangkuna. Ia a·song kusi ong·ani gimin darangba ia buringchiba napangja, re·angja, matburing mangmangba inode dongna gitan man·ja. Indakpile a·song raka aro iachi badiaba achakrang nokni jilgiparang re·anggenchim ong·ode, doanggenchim ong·ode, rang·gitik, sagitikkaia, jomgitikkaia inemina achakrangko mangba agana, unigimin darangba re·angja. Unigimin ia biapode skangode namen guri bang·ana, namen ode matcha mongma ina gita gimik jilanirangan bang·ana. Unigimin ia gitko indake atchuambirang ring·a. Matchani elbikram, gurini chaduram, donga Damal Kilborma grio. Ine pagitchamrang ia a·songko, kusiko git ring·e A·chikrangna donanga. Ripengrang, na·simangna chinga Kilbolma warini gimin janapataha. Ian Kilbolma gri a·dok ong·a. A·dok ge·gni donga. Kilbolma Damalgre a·dok donga. Uara Chambugongni a·dok. Eba Kilbolma griara Mandarangni a·dok. Eba da·alo chinga ia Kilbolma gri Mandani a·dokko chinga re·pakenga. Aro ia biapon, ia jolon achakja matija ingipa kilni bokso gimgim chiningo donganiko nike sing·babaha ine agana. Inasa gongara gongsanara, "O, iara maidake boksim midim daka, dakpile ga·suade," inemba, "Ha, iade kilni rikna namgen, ba·ra dokna nanggen, gana china tarina nanggen," inemna Kilbolmako supiaha. Kilbolmako supiateha, salaramchiba beng·sua, salgrochiba beng·sua, saliramchi beng·sua, salgipengchi beng·sua daka, ja·mano bon·kame salaramchipakna bi·ataha. Indakesa kilkoara salnabaramchi bi·atani ja·mano salaramchipak ia A·simgri songo, Kilbolmagri songo, aro ia Papa A·sakgri song, Jol A·sakgri gimikon kil bang·e skangode bang·en man·a, aro uni giminsa kilko skangode jenggini jenggi kilko kakkijaona ra·angenba dandu dandu dakemna dona ine agana. Uakon an·ching da·alo gitcham sarangni photo-rangko ba video-rangko an·ching nikatna man·gen. Indakesa ia Kilbolma Damalgrini aro Kilbolmagri songni mongsonggipa ong·baanide ong·a. Mitela.